Театр. Ҫак сӑмах вӑл пӗчӗк, кӗске сӑмах кӑна пулсассӑн та унӑн пӗлтерӗшӗ вӗт тӗлӗнмелле пысӑк, анлӑ, тӗлӗнмелле тарӑн. Енчен те Раҫҫей империйӗнчех Мускаври Малый театра иккӗмӗш университет тенӗ пулсассӑн пирӗн чӑваш театрӗ те вӑл чӑваш халӑхӗшӗн Чӗмпӗрти Иван Яковлевич Яковлев шкулӗ хыҫҫӑн иккӗмӗш шкул, иккӗмӗш университет. Театр – это храм, тенӗ Михаил Семенович Щепкин. Чӑннипех те вӑл ҫавӑн пек. Театр вӑл храм. Енчен те эпир чир-чӗр ҫыпӑҫсассӑн хамӑр ӳт-пӗве сыватма больницӑна каятпӑр. Анчах та ҫав вӑхӑтрах чуна сиплеме, чуна тасатма театра ҫӳретпӗр.